Piriyan khanadi nengano te hamsa ya kaham ke sari neng kisane bai hamsa gai tangle ano bekha kostoru neng bekha kostor ya tongme ada kisane bai hamjang na hanga ke neng sekang no hamja ya tongmam laha kisane bai hamja gai nengano tangle bekha kostoru nini onyo sala tongo hanga ke neng o sala be hamja tongni neng tama ano bekha wasaru bono bekha wasaru nini bekha tamo hamjang na ka masa bai hamja tongdi ate ang nini tomong sitarano na nyamo sunglia nini jala tongo ko tongo nangano sanan tam se bengjak tamo problem tong nini laibo do sadi je somoy no nang busuk hamjagai kobor sawi dong ning sawi jaman ang no busuk ka hamjak hai hene ni ma somay ang kok sawi parmen khai ton no neng ke ate rang no kier se khaya singra da thang nang ni ma sombai inke nang ni ma sombai no kok sarana rangya nini thani kisa lachi mung kiri mung krida piriya khnadi tabuk phuno nini thani somoy tongko ang no nasa kok kotor saran thangya nini laibo tamwan soka bang saimiya ang jeno no sana bujung mani ang jotono sawi re kahani beka sabai piriya khnadi neng tabuk phuno ani laibo phanya bujung ke phaimangko ang nini bagai ani bekhau jaga tonai tongko